amore, indira ivona landira, ira ivona laeche, iche bonya, iche naho angeye, iche naho, Unaru, Mzimu Abraham mzima Isaka mzima Yakobo. Wewe chika pangapa. Chena bandar ne mzima kusira mando do bachamo wanga laftano. Na bandar nega masia red bala na musi. Dodoba kurobu ya kwa mzima kusira mando tukono mdina wan. Ana kwenda ruma wane mzima ngore yani mashangoni yoteneje watu mafunzi wa ni wewe kungolanga. Nanga dikorekeba watu wa mzima kusira mando todo wabo buyapanda shipoto chano. Farisani nyina nyo jena nga kurozo no muti. Usongo bana mchana baso ngona zina kustoda. Batodo angora shibika bangore jibi. Batodo buketwa kabana buketwa. Batodo ndo zamanda mya buketwa kabana ndo zamanda buketwa. Usongo bana mchana achitwa atu anateze zawo danazo. Usongo bana mchana atu anagola zawo danao. Ngari ni muchizu ya watu ni kati yashu. Sajina ambandara una bibiri na bararo bana kunganya zina na nisibe kati yashu. Ngotenda msima kusira mando teribona leni chimona mora kati yashu. Mya wana mketwa kaubo na kati yashu. Sajina ambandara chini sini yote nisiana mwibiri mbya mketwa. Kaubo na lebuwa nanga mateko na dola na musi. Generali kazi ndiba za mzimanga. Shuti pazani na waindi mzima kusira mando teniba dolisenga uomba wambia mketwa. Bareba chimba mzimanga bange. Vandabeba imbanga chipunga cha Joshua. Musi uchiwa mbono za Jericho. Farisani mzima kusira mando tinenyo jenega mnangu wa inundu. Ezo tari kusikumiza pandaji pato changa zela kusina mronga wasapiri. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Rikori wachirize cha mzimu ka madekwa naduba heli ka service ineba yachizigi chopetsera. Hallelujah. Chino ni chipinga cha zindibazo za mshumo wa mzimu. Ndibazo ya utoma ndi ya urikarira beliso vera panda evangeli. Hallelujah. Richikori kachivizo zikonani mashaka na bazula tsini bazulapo bavondwe amakuba nabote bebadala kama dekwa nadu balana musi liko batanganeza bote zina ni la Yesu Kristo. Hallelujah. Ndi service yopesera roba kwano mtani utoma mroba na ngama siaringa service ya 2 zino ndiyo pesera. Hallelujah. Tiyo yopesera ndiyo nini abana mdigo. Hallelujah. Kama dekwa nadu baheli ri dobana service mbili kanti 2 in 1. Hallelujah. Ezio toma ichipera bachi pezo rabera bazuleka chidulo chabo utobo koteberera imwe. Hallelujah. 2 in 1. Zinoi karitsuliseye bafunzi bachima parito barabelesa bukuma
Zulwane ritakuse rutendo rirutakuse vukuma chimwe na chimwe richitanganedza nga rutendo. Haleluya. Rine ri vatu va evangeli ine ngaukereka ri kuvangana ngechiombo nta mudhavi vachitopfuka muringisa zote chitarata chikogonyera unera kuvangana hone. Haleluya. Nga sonda line lava dhuva la machero ichiri 7:30 rina Sunday school ya vaswa na ya vahulwane dzichena katihi 8:45 ndi service yotoma 8:45 ndi service ya vuvili dhuva lothe riva ro linekedza mudzimu. Haleluya. Ndi dhuva lawe kama dhuva 5 mudzimu uhumela litihi 5 ndi asho litindi la muzimu. Haleluya. Ende rimunea lone la pelela arimujieli na awara na ntihi. Haleluya. Zwinoi ka vane vadova vachikotakalera uridalela la machero kava kwamane na vome Luvimbe vade pano mtani ridovona zori vadotuwisa hani vasongovilela mapunga chikavutini chikavutini vadochiwana panda una special plate angeni nevadeiwana samweni. Haleluya. Arali vachiri hai nendidhino ngasvikene nasvikene hai vasongovilela nangati ringavatoma ngayo uvyosikana ka special plate inenda kuihamba. Haleluya. Ritogomera vaini nga ndira ine yamangadza angeni vaini ndiri vatova zvifuko zvashu rifuka vona. Haleluya. Zvino vane vadova vovopolowa la machero vachinyangodhala vachinyangovona uri nahu kuitiwa mini zvima hangeni khalini ndiyo none vadovona zviulwana. Haleluya. Vavopolowa machero kavade pano mutani kana vatova kwamanga rutingo uri ndidowanala gai ridozudzanya vasvika kerekeni nga chipinga. Haleluya. Ri dhovapo rava na fungo line ka weekend inoni vane vadova vovopolowa vane vasadokona uyangeni rina mushumo mulwane ne wadova mamvuka kuthoma la mutano mugivera sonda angentha ndi mvuseledzo ine yabakulwane ka bathu vane vadova vasongo yange basi mara vakotama ubona unakhuvangano khulwane yangentha kava kwamanena voluvimbe vadovona zori vatuwisa hani nakha lenelo pungo. Haleluya. Zwino ezvimusi ro pedza urabhela ka service hela yo pesela ngauri rikori ndi 2 in 1 vadorabheleliwa vane vavaisala vadovewa zvanda vapora. Haleluya. Arali unazviraiteliwa nga mudzimwi ri udze vadhikoni ngapalani uri nendoitelwa chikene arali vo angora zvivi vopora malwadze thaidzo dzotandululwa vavudze vadhikoni uri vafunzi vakono varabhelisa. Haleluya. Riha panoni mumwe namwe kadzule avoporowe zulwane chine wakulira chiveye munangoni wa mbilu yavo echi chine wakuchilira ngamanda uchiveye munangoni wa mbilu yavo udowana pindulo kacho. Haleluya. Vatochiveya musiri chikobva ifila mzimu vadowana pindulo kachine vone vakuchitola ezo rikoto zviamba rinangonazo uri Jesu upano ngauri ifila uliribudza zvezvo. Haleluya. Rikoliwa vukuma richiliwa na vatu vevadidina vamwe vakobva kule na vatu vevasapota mushumo hononi nga zvevabvisa na zvanda zvezvashuma rikoliwa vukuma rozvivona mudzimu apatuchedze akonde aitenga vutu. Haleluya. Riyaliwa mudzimu vukuma ngazvo chimima ichi ndi chimima chakhaladzi yashu vohema chine vadopfa zvinji kamadekwa nadhuva lanamusi. Haleluya. Vatecherese na zinyimbo dzavo rine dziyaamba. Haleluya. Dzidova dzivopolora munthu kambopo ngauri wachimbira shangoni wovopiwa usazvidivi zvoruri muhungoni. Haleluya. Zvino evhangeri iyahungulula rikoliwa mudzimu ngazo arali una zvimwe zvine zvavo rizosalela ridozvidivadza vatu nga chipinga chofanirawo
marakaba dzulapo bavondwe zikhonani za mukegulu rikolibwa bukuma sapoto iraibona. Haleluya. Ai rikoto nilibwa bukuma na bote bebarambi wabakonosika rikoto nilibwa bukuma rozibona rufuno rwano rikolubona nikadibana renena kama jebana dwala namusi nokondelela uvacha masiyari mupiso muhulwane rikolibwa bukuma ngazo muzimu atonde apa tucheze adobe ashudubanze didosia mshumo wa mzimu muyani. Haleluya.
uchimire zvino Petiro ena Yohane babona muore pari odzura munangoni watembere achiumbera Petiro ena Yohane babona muore pari odzura munangoni watembere achiumbera dzina lila Yesu wange Nazareta litakuwa na musi uchimbire zvino dzina lila Yesu wange Nazareta litakuwa na musi uchimbire zvino Petiro ena Yohane barika muore pari siliva na musuku arinazo Petiro ena Yohane barika muore pari siliva na musuku arinazo dzina lila Yesu wange Nazareta litakuwa na musi uchimbire zvino dzina lila Yesu wange Nazareta litakuwa na musi uchimbire zvino atakuwa muore pari achina atena tembereni otakara achirenda atakuwa muore pari achina atena tembereni otakara achirenda dzina lila Yesu wange Nazareta litakuwa na musi uchimbire zvino dzina lila Yesu wange Nazareta litakuwa na musi uchimbire zvino. When the time for me to go is arrived, God will take care of me. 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 Dua lindo sika na chikati chido sika musinama damu ya sichipambana. Dua lindo sika na chikati chido sika musinama damu ya sichipambana. Ndiye afuna baru wa
sichipambana Muya wanga udofika Udofuka mibundu Musilama na muya sichipambana Dia funa baru Wawa mzimu bangu kwale Gitu wetatu Uluyo Tulanaye Dia funa baru Wawa mzimu bangu kwale Musilama Lamuya sichipambana Chitu chihubanesa Handa Hajengova Diurufu Rabake Trabawe Chitu chihubanesa Handa Hajengova Diurufu Rabake Trabawe Dia funa baru Mama msimu Bamu kwale Itu Wetatu Uluyo Tulanaye Dia funa baru Mama msimu Bamu kwale Musilama Namuya sichipambana Chitu chihubanesa Anga Hajengova Diurufu Rabake Trabawe Chitu chihubanesa Anga Hajengova Diurufu Rabake Trabawe Dia funa baru Waba mtimu Bangkwale Ditu Wetatu Uluyo Tulanaye Dia funa baru Waba mtimu Bangkwale Musilama Namuya sichipambana Sikashanga liliswa Rufumarano Hiranga Apochetani Shabuli Usigura Uone Shagolange Ikanana Daima Kato Ayalonda Setasa Seriana Amoreno Duyanga Ikabanamo Nadulu Haya Halini Nalini Yeso Chimbiranande Richimira Richihapa Om Varangacha Gacha We Ukondisa Otaduru Shagolange Ika
na mchoti unabanje Kristo afuna watona zipisa mtali bamwe basibadira kuba kuba na Kristo akala ramanda otena rikera buchirizi baba na rikemera abo rabana mko na mucho kwa na musi Kristo afuna na rikera kubanga longa banga tazimanga zo Jesu era nibona mtimu ngani ko kanda ngani wa mwana wanu baba uvacha muroba Kristo afuna no kwa Jesu kama dogo na budi ramanda ote Kristo afuna ndibwa wala no ndibwa filani na shamba baba na runa kubanga ni ngani ni baranga tona ngani dukatia beini ramanda ote ko tanda Kristo abgara uri ni hodi mkatia shopa ni kukanda ngani mwana Jesu Kristo ramanda ote kichumela na mababa batikita ni chumela chimwa kwa mshumo Jesu wanga woni amukabona le Kristo abgara tenda muhangola zibinne kefana manda myo kefo baba batikita ni chumela ngandira kanu kisao tenda ufurandele zamtuko na Mungu ane baba ngori chikati chopera Jesu wa Nazareti uyadolo batsini Jesu ribosibona mtimu wa Israeli nakalipasira kuchira kandi kotanzira muyano Kristo arufuno dzibulusani mtuko na Mungu ane apapana ngori chikati chinera bakacho baba ramanda hotel kolibuwa Kristo arufuno kolibuwa wone ya Jesu wa Nazareti kari wone hapa mtu wa chima Jesu nichamba ngai mtimu wa Israeli nirifurebo timbilu richile baba ngori filani likivapa ya divazori filani likuchiro ramanda utamuna muka friendly yawe baba uri musi mtu wana kitakwa chima hapa mtimu wanga filani likivale wane kutole zimekitacho ramanda hotel kolibuwa baba ngori nikatori tuandalia sinjikotsi zinaliketwala muri Jesu yalibuwa amen Nana uchifa udaya ngati uwawe ndio wakati ya fila mzima ulikoitana na chipinga ulizofuta ndio amba fila mzima ngatungo ndichi kwamba butasi haleluya ndio amba fila mzima ngatungo ndichi kwamba na butanzi saizi chikaticho na kuga dwazo no kovera uri service ya wili ino kuuda ube na kitu chini gadoto wanacho unangande doto isapanda zoto miwao atinga to mimrawo ndicho kweto zifarane na butanzi yanga amen ndala mratu wanga hapo udoribalela meguma udoribalela makungasho apa kanzumburu 5 from this one kagwa isapanda ala makunge ba pharmacy urindia tanda zenyana yezu ni kwamba ndizo amana mtanzi yenda balizera huko amen mudumu nkomise zo ndizo bapa testimony leo ndingamini ndo bagumbera batu bavunga na bama kuba tareke wote wana na mudedezi wa kuliwa ngamanzi amen karwale Zumbululo 5 verse 1 Ndabona bugu chandari chihuru cha utsura okakulunoni yomwaronga ngomu nanganda yovaronga utopfunero mapfundo matanu na maviri Ndabona murunga wa manda achihuwerera ngaikili hulu achiri ndinyi wazamulingana uvula bugu opfunulula mapfundo ayo kalikadulu na kalipasi na kaladasi usibonale ane akona uvula bugu na uingamira ngou mnadalila zwinji nge usibonale we uvula bugu na uingamira ngou muzwa mufane munga wana magota amba namne ari usangalila bona ndawu ya lushaka lwa Yuda yokunda
mafuta uri avule iyo buku apfunula mapfundo ayo matano na mavili. Haleluya. Yalibuwa. Makunganenda kwamba na funziwa mroba nanga machiru zuto zoneze yachimbera. Amen. Utanzi enda bakumanganyira wene mwana wabo. Uziroka mbundu wabo. Masaka nabo kacha. Ziyachimbera neza zuto. Amen. Mtu anokurinda bona. Ndimwe muna wabachipfi Johana. Johana ndi mfunzi wa mrene Yesu Kristo. Wabachi kuchimbira na Yesu Kristo. Uva matomoni usika Yesu Kristo achachipambano. Glory to God. Amen. Ochimbira naye. Achimbira naye namzima charufu. Usika Yesu Kristo achivuwa. Usika Yesu Kristo achibapatu cheza achibogonya chatatu. Ari Yesu ono Sara. Yesu Kristo ono tembisa muya mketola. Where do barumela chikuwa cha muya mketwa. Ono barobeza ngandrobezo hila manda muya mketwa. Johana atomo dadhi wa manda. Auri achimbire akitanzile rabaha we mahumu. Glory to God. Nga eto obasu na tanzile. Oba kido pangori haka duvobura wa Yesu Kristo. Waba kidibazori unamando ufusa batuna rufu. Ufatana zuhore na mapofu. Mara Yesu msi Yesu Kristo nofu. Radvatiri ya Biblia. Ribona pale bafunzi wa bambreni Yesu Kristo. Ubobana nyoko ngamanda. Ngatikati chao necho chamsimu ya mketo chita. Tila mzimili ambazo ribabo kubangana nduniti. Ngori Yesu bachifa mvumu. Wahange itadu. Habala watu bakumangana petu uti. Muya mketo watsela kaditoza. Uchinga kabu ya mlifu. Yesu wano wamechi chitu chinofimu ya mketo. Hetu tuchata wachikwambi wapa ngamasiari. Chileta ribeba hapo. Rabo fiba no bamtimu zizo mkuu. Batomo chimbi abasi tena dinyo. Amen. Sinapana rakwamba mamu. Kwetu wazuri babone zuri obvagai. Rotoma ka foundation ya. Rotoma msi Adamu na Eva bonita ni bono chinya. Rine rono wanga tamu ya mawati. Rono wanga tamu ya ufa. Rono wanga tamu ya tambura. Rono wanga tamu ya zitayitu. Amen. Mutimo turatadura suko nzuri ya. Amen. Ndola tarushaka. Amen. Kwina ndikito dama ni Mungu. Chitu chofu mlo chotika. Chibecho ni chitabero. Katikati cha ale baba kitaba dungwana. Bakitabana dumbuti bakina gopfumira wazi. Mutimo adura suko nzuri hai asfarti chitu. Una ane adoba asina ngwana. Asina mbuti. Amen. Atko chinya. Marokunya kufarura siri. Hallelujah. Atesesa ubvisa chipuwa chao. Amen. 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 Verse 1. 5 verse 1. Ndabona buku chandani chihulu chao dzurauka kulunoni. Yomwaronga ngomunanganda. Yovaronga utopfunela mapfundo matano na mabili. Ndabona murumwa wa manda achiuwelera ngaifili hulu achiri. Ndinyi wasamulingana uvula buku opfunulula mapfundo ayo. Amen. Haya makungarado baza mkibatu ashiri. Dongo dachimwe chintu chedoita ndo chichonga manda. Amen. Mutimango so zita zori zita ekaelisha ngola pano. Akweta zori ndiko nuni tanzirera kuzinenda kuchimbira ndichizita huko. Kama ni mashango nguma uchidzira. Ngotena kukuri shango nuti watena kuti. Mara mzimu na msasha mazori. Wewe ndikidowela pasi ngori ndikonya kunukuzori ndikutuwati. Amen. Nindiwe. Ndibe na bafunzi bane boti omburunga. Nisikono jenisa na chana. Ngori nditena kazizi. Nditena ko umunowe. Amen. Ufeziro no chinya. Glory to God. Mutimo durakalita duro. Aita butano duhuru. Aita mtangano uneyo noitiwa yote na ngomandre. Mara watu wamechimima na mtano ngonga hoyo. Wamse mtimo ako lila mtozi. Gantani ya mtowe ya mubumba. Mtimo ako lambiruzori nandi ngaitanina. Uri batu banga.
vane vavitwa nga dzina langa Yesu musi vachitoti vuyedza neyofa musi ndo dzula taḓulu ndi vatse ndo dzula khakhulu ni khetho yavo hei ndi pfedzelo zwavo ndi kona u podzana shango ḽavo ndi kona u podzana malwadze ane vha vha nao. Glory to God. Amen. Amen. Haya mafhungo ndi a funela uri o vha a khou ambiwa nga ṱhanzi ndo ima sa ṱhanzi ya Yesu Kristo. Haya mafhungo a khou ambiwa nga ṱhanzi ye ya tshimbila na Jesu ya mbona tshi swika lufuni ya mbona zwo ro vuwa vha tshimbila naye kona u vuwa Yesu Kristo a gonya vha tshi khou tou mu lavhelesa u swikela muri wa tshi tou vhudza zwo lu imela ndi vhona vhesa taḓulu ho Yesu ane na khou vhona tshi gonya u ḓo dovha a vhuyesa zwenezwi. Zwino ho mune o vha a ṱhanzi mfuna nga maanḓa vha ḓivha Johana ebugeni mbulo ne fune mfuna nga maanḓa Johana umthanda ne mfuna ndi mufunela uri o ṱanzilela mafhungo a Yesu Kristo a si nga nyofho kha lushaka lwa hawe a sa ofhi lufu nga tshikhathi tsha hone vha vha tshi vhulaiwa hangei shangoni ḽa Roma vha vha tshi shengedziwa vha vha tshi fariwa vha fhiswa nga mulilo vhaṅwe vha nembeledzwa nṱha vha siwa mulilo nga hafha fhasi ase ndi kha ḓi amba nga munna no pfi Jesu vha ima nga tshikhathi tsha hone haleluya ndi musi Johana a tshi khou ri a tshi hwela mafhungo shango ḽi sa funi mudzimu hei shango ḽa madimoni shango ḽa vhaloi glory to God ḽa vhathu vha mudzimu vhane vha shumela Sathane a thi ri ri khou tshila kha tshifhinga tsha zwino a zwone kani a thi ri hu na mahoro mahanedzi a thi ri Sathane ndi ḽihoro ḽi hanedzi ḽa mudzimu hei a zwone mudzimu wa ndi ḽihoro ḽi hanedzi ḽa Sathane vha zwi vhona zwithu zwa hone glory to God mara ho munna o bviswa maṱo ene o ima kha munna ane a ḓivha zwa uri o muvhumba hezwo o no gonya o no vhona itshi tshifhiwa tsha miya mukhetho vhathu vha lushaka lwashu zwiṅwe ri a tama uri ri nga ni ṱavha dzitikiteni na vhana vhashu na vhathanga vha pavoni u nga zwi tama nga maanḓa u tshi zwi kone ngori muthu ndi wa mudzimu uri ni vhone tshithu tshe ra tshi vhona ndi ḓo amba nga nṋe ndi khou amba tshe nda tshi vhona nṋe glory to God sa miyanu sa makhulu vhavhili haleluya efula mudzimu lemba zwori ho munna ho no shumiwa muya mukhetho wa mufha maanḓa vhukotsi anga o vha a si na maanḓani o vha a gosi a ḽigwala mara muya mukhetho wa mufha maanḓa a tshimbila tshi amba evangeli kha mashango oṱhe kha zwivhungwa zwoṱhe kha tshaka na ndimi nabe dzoṱhe Johana vha pfa mafhungo ane amba Yesu Kristo vha vha sa funi tshi ambiwa a thi ro pfa zwezwino vha tshi dzina ni ḽa Yesu musi u tshimbile zwino dzina ni ḽa Yesu waina Wanagusi uchimbile zwino katikati cha hone baba kidogo Jesu akadichimbila kalipasi orezi hono ambo haya mafhungo elibuthana haleluya Yesu Johana ati khou sumbedzwa hei fishi nga tshikhathi tshe vha khou sumbedzwa ngatsho hei fishi Johana o vha si na maṱo Johana o vha tshena phela vhone mara mudzimu wanga ḓo vha mufha maṱo o mutendela uri kha rabele o ralo a bofu o fariwa o nongolwa maṱo maṱanu amba tshika mudzimu a khou ṱanga dzimeni tsha Patmos mara mudzimu wa mutendela uri u ḓo rabela maṱo imilindi heneyo vha phula nga dzi tsimbi dzine ḓa bva tshivhasoni Vamos dar uma batida aqui. Vamos dar uma batida aqui no John. Ara aide munna. Wadzungolo hey bugu yo vakanzungulo verse 1. Usikala 22. Achikotwambedzana na mudzimu. Achitobona. Abadufani. Achitobona. Achibonana na varumwa va mudzimu
Worubonga mdzimu vachidavudzana vamuudzana chipinga chine ravakacho chese chine rakorira nacho ichi chaichonyimisawe nepa vamudzumburira ndaingwana iyi gauchetowanetsereta twanasumbedzwa butano kristo vanofa mara ukusumbedzwa ngopego hawe avachimbira naye mara ukobutongopego hawe avachimbira naye mara ukobutongova hawe ngauri ndavakurwane vokotsenga navomenga asi ririvuwe richagerekeni richanapira ndavakurwane ndiyori riyatendana zori rina zvipi richakotomecho yesu achakerekeni avaivoruka achivavidza ori idzani hane nothe nonetaho nolemerwaho rikoneta mazviri ralemerwa mazviri ralemerwa ngadzitaizo mara kuridzani hane nothe sangokhetsa ngotaura vone vodzura hapo ati baba kitova mutwari wadhaka ndimuri wadhakani zvani nangwaibva dhakani nasuwa zovafuwa vozoti yadhakani zote tichivungwa ngamdzimu hamba zivumba rezidezifuyiwe mdini zvazikochachamana dzakalote sure varosakuti bhibhili vone vavotonanga ngori mudzimu wavatendera uri rajambudzi rafuwa rajapolomo rafuwa rajangwa rafuwa mara vafana kutsetsa zvimwe zvitu vaivonangwa atiratidzi mbyana chima chimwe nachimwe vaivona mbyavane ainengwe lachika imwe nayo vaivona ngwana mtsi vaipanama vaveanama pasapaleto vayatsva vaifuwa navo vataigudisa glory to God ari kwamba mapapani angwani kwamba mbya yoti waichibvatakanenge glory to God haleluya sina mudzimu liri ndavona kwanyangova kudzanga umunhu waivona hei bhuku achiri ndavona ova asina mato nzumburo yote johani asina litona litivovona nendikofunza ndikovavona vote mara johani ova asina mato ova asina vatutsini naye ava onohacha ivhangeri yamafungo madipa yoamba zori yesu kristu vena nichipambano ngachamwakavangamana ngoropiraneko rotamaratekateka hoteshamuti tikokoda muti risavera mumwana zvamuti sukana tiona umutsimu washoi ramwana ratozori yanofara chimwe chitu nandazvipfa ndikotonibudza vana vemiyangana mutinavo ndandadzazori nofara gold ndadzazori nofara mutsuku usina namanyero haleluya iwanodolira mara ritsadzura rotangi uchindirera noyabasa glory to God jwana kosumbedza tena mato haya mato akonongoranga ntanuri why achamba ngaujesa why achamba ngachipambano ichi vakaivhura yote yavakaya zote mara number 1 ndibhutano lelaitwa kaduru lichiiterwa muya wavo ngoriho muya ngalingana matova karazianga udofara rwendo atingaperekedzunga vana avangaperekedzunga kotikana ngamuyavo vazokuva vavote ngoriri rwendo rikamuchimbiri rorwendo rukotoda mbuva haleluya kavari ndiyakova kuda zvimwe zvitu ndikototindizva ndikatitoraliyana mara ndopedza matavani ati ndoridzwamba nditoamba nakutanzinyana zvidongori enyana nakutanzi ti ati ndonambereza chanda vodzulobvondwe vote vabvazori waichanda chanemberera rikochira kateti tikati chamaduvani ofpedziseo chanda chichinemberera ndandikobva burivuri rarikobva kungava mufana vevari pfaivhangeri vahana uya zviponi glory to God vari ndikurungana dzidziwana dzanga ndonova mumwe mukororo asi wahasumbana ndonova mukororo watsaturwa vavidza vahavona dzikadzi dzote vasikadzi vachibhadhera vavaraedza varintsumwana nkakisa mwana mukomenonga udoita yakombo nankakisa ende mbulunga yaikombisa rina baba yakobisinamana baba voneta ngatapero
Bari mkeguru. Kaba taku. Ndatakuwa Friday. Arikipeza chumere nonga seni. Watu wabakori. Mkeguru kaba dobe bapetisa. Zarufuni tindi 15 minutes. Kaba petisa umapungu. Tindo hatuna. Babari hai. Wamsanda bari. Kawari bapetisa. Atiri batu wako dotenda. Babari hai batopesa kamkiwe. Ndabia Friday. Baba bataba mbea panane balamya ngotura pa. Ndaba jina nga gate batu bashori. Rojena za mbia ngabali kwa ufura. Munango bavalewe. Tara unachitu aba nata kitu wachitu pa mvundweni. Ende batu wavundweni batu nyita chitu na bavunda batu nyita chitu. Bangasi nyita chitu. Ndotandeze. Like izinundi nakasa tenda tiamu. Dokanya ngotomu family. Yako toma na family fit. Chitura dining room kwa ziko fara ndoga na makama sofa. Ati ni bako iban engo wewe rozino bakla that word. Ati tibeli mhava na ngubi. Ana security cha mtu karufu. Not wrong with the insurance. I'm not security. Glory to God. Nasema zita tabanji. Anamadwari tanjiri jitalo zera bana ifa. La ufa ngori aridiri. Zori. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. Hallelujah. Glory to God. And if you never foul, wait a man, Birunuari, the Alpha. What power up to amen. Has what you wait to sing the excellent and to sing. The for an room. I can't be a man to reach him. Glory to God. I can't do to run him. For attending our attending. Glory to God. Johanna Urinabon. Here's such a corner. I get under the Bench apartments. I go on a hello Putana Tadu. Nancy. Zilungwaza tadurisi kurini. Soko bangana. Muzimu akotobudzisa ene munhu. Hey, hama kungakubanga. How takobudzisa mumuntu? How takobutsa bomarume bona bomakhazi bano baphatsena? Akobutsa muzimu wanga manje. Yeah, amen. Yes. Una ngarumanyisha ngoni. Uri ayo hamura watu banga zvipi. Zimakwela mtodzi. Akombula watu bawe. Glory to God. Hallelujah. Amen. Hezo akolira mudzimu abona chiliro. Hezo achibona chiliro mudzimu achiko mudzimu achikoira ngetatu kayezo butatu. Johanna oba akobona vision yazo. Yopere. Asina matu. Hallelujah. Flam zimli ambazo ukuthi ngomnyangala ukutsela. Amen. Johanna oba akolira akobona mudzimu khotsa mutso ringarumani urayatangane the book yo funo mafuno matano ukwango matupatira kwango matupa Kristo ati raya dikereken ukwango matupa Kristo haya mafuno matano mabili amen ukwango vamrawange batkomsara mrawo ukwango vamrawange batkomrwanga dipamba ukwango vamrawange abachimbwa wana tenda lachipamba ukwango vamrawange akantata ya Golgotha amen. My dear mother, nothing got a woman, a pin. Got a woman at too far. I'm going. Married call women at too far. No, as you know, I'm out of a donut of Farako. The gas about the Zorin Bafa, it is the hand. It was very young body, Gabemunewa. Aba akidiba duba lemba faya dangayo. Aba akidopeta. Asietete. Aspetto a tutti di opera. Yeah. Harana del. Hey. Ndipo fa i. Mabona ofunga nduyo to modata tulala ndofunga malaiti anga ofunga wote. Wakitanga choi mapa chofara tikiti ngapa. Chofara rupango nduyo urafu. Wezata kale bakala bazitu betla zirenanti zisagane ziwe ri yechi chamunde chofara rupana yechi anga chofara tikiti nende tikiti. Glory to God. Na ratofai sana matoni
ndathoma soko hari kati tafula kitafuna ndikotafuna mara ndingatozifana ngoruna chikiti Amen. glory to God Amen. hallelujah Amen. ufuna thoma mbona ndimwebili namsingachuka yaso wantu vanechitituna veili Yeah. ndinomona Amen. ndarimudzimu arochikutodza itransport Yeah. Amen. yoruga yetransport Yeah. Amen. yehova Amen. imani ndinibudze vantu vanga Yeah. navewo vafunzi vetora apa note Yeah. Amen. ahuna rufura mufunzi runopfirwa vudhi Yeah. Amen. ahuna rufura ramufunzi runopfi otorara Yeah. mufunzi uyatangana na kombo yegoroi afa totsukekana chimwe chifhinga atoswa atova achihwara bhibhiri achitenda mudzimu nane ndinomutenda ndiyapfisa zvesvo rufo ndikwamba ranama pena ndikwamba rufuru nevone varuofa ranama rapeterian ndatoma kumbura kale nyana musi ndikiitira mudzimu mwano musi myanga vochangwe vachikorwara ngamanda vachivaya rufuni tikaone vawichiswa veoravhondoni yazvidhiva varunderwa nakambana inanga chichakana ipindi yachimwanakazi varwara vasipore nozoraro haleluya varia vaya rufuni ranama urundera ropa glory to God rasara na mishonga nakambana inovisa manonga uonekala dzengodzura vava vachitova vavivisi manonga vachinako vachihomerori kavajezi kambana mini varai romarwane mukura mne ndimukororwara magomo vakororo avachinima njozi vanochina dzavo ngoma yedzi dzamajukwa nadzedzi dzodzunguru avachini ezvi zvatandanda rasana ndikashengana navana vamyanga like enough uone tingaminisi anpedzi ndikidongana namatwinsi ngatikataura ndikumamisa matwinsi ngoriradziwa norofairwa ndivatuku myanga makungodzana ngamanda ndikati kunovatanzirera mara ndakakuvavirisa kachipinda chavadzara chone chori ndikonyakuvavudza uri ufa auna chikati ufa auna chipinga ufa auna awara ufa auna minete mara ara worugisa kajesu worugisa kajesu uyapfesa limwe pfungweni lodokanme Hallelujah. vati vachinatabelo ngangomuhawo ngamuya vili linori ndotuwa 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 kashango vilinganao ndotuwa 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 kashango vilinganao gundo ndariyazo ndichilovedza ndovedza manda muyemuketwa mudzimangu dzazorikandijena kafating pray atomona kababa vokutamake vana vako vavona homuya arevone vawana vapiwa mando destroy everything hallelujah haringa rimwe dhuva ndinorovedziwa ndapfesesa mapongori nditani ndifuna destroy chiti chimwe na chimwe ezvazvogarondori vaziva vachakana chivogara hasvika chifanga chavapfana vavopa vava chitu chitini ndafana tungo nematungo ndorikavadie mapfumo avo hale vovhutira kanime ndikitwa kozi yarushaka ravano rurimi vatu vavai vaita mipatso vakoti munaenange mpeko ndari ende vazoitena nanga vaividze ndipfezobvana dzinani langa atomo vanofanekana nandikonumbera ngonumbera vevalishakarayo nendagazorofanekana gayo rofanekana ngori nendananga chivo chitu nandikombera muratu wanga mukomana wanga ndotona ngapuwa munda atikonumbira ndiurayi ndiyamufuna ende nditomufera namuna kavajelika ndinombera pfarero yamarombo ndinombera pfarero
ya uri una ujenda nikake ndichina rusana ndikitonora bafunda bakindiba baba koto kuzana kabatu bandibe bare kwino obawana bachababone ake dokubala na chigiti cha umpa munanda ndikitotapa ndikirwa dzina lofima budo chifani chichirwa ndapata atamba ripoti ndowanga tikete chingapa chachikananga mara mdzimu ada amwa amen watu wanurwa ni mdzimu nemba ruburi bono magata ba Bruno ngavendizidi uriho uyafuna bonane nandichitoba nono mutenda kare sino nichihereba matuba ena Shakara hash. Nikona konuko utaniuri. Ndoga ndote ndofu. Ndika dumbro mtuka na rete, mtuka na haete. Yesu achirika bavu wa akotoda zichere ndiki zamu wa ndono chua bado anra. Yesu ndikida boy bana peti toilet. Yesu ndikirwana na rubondo. Ati divizo rupangala runetene kwa manikana mindano nuchu. Yechi chanda chacho sombo cha sedamra. Badra kwa vonde badazuri. Vondi ndera hapa. Ufasanu ya chikite. Amen. Uvanga mechoro nizoite yabona mfundi yakwema. Homdi wawo dara baba. Na mapolisa ngori baba nomfano ro tikide cho nicho huru. Baba bodara chitarata chodara befeni batu banje bako dubuso uya gaveni ntika nambi. Mara hapa oda veni mwana. Mara badra kwa bavonde banomfuna. Amen. Kono ngani wana mimi. Ndo kwa bwana gawe yo kwenda mfuna. Ona bodara mpini baba. Mwana mwachi doto kwa karabe. Hada baba kanende batisi karabe. Hada mzioni mwana karabe. Mwana motore aba badofa. Mwana skadu baba ko tanga dawo mianga. Azida gereke basomba disora. Kama tenga kupere koni. Amen. Hallelujah. Mapungo ndote nakachipamba. Bahangura suminga mtimu. Choni chesu abotere choni. Yesu bono hangura suminga mtimu. Badofa bachichira bachitipi. Bate namura nduna muntu. Abache nasuchere. Abacha sora. Bamfuma kazi abachatwa. Abatsari bahabo. Yesu bamuna abachatwa. Abachachara wawabo. Bole bamuka bamfuma kazi wabo. Ripambana na kitabu. Ngao Yesu wani bono hangura. Kuna zosto zimera funde tiwa ngapili. Ria umbere mzimu zori riteba ketwa. Ngama pungo ngao ao. Ngori mapungo ngao ao. Madiba, hai mapungo ngao a Yehova. Aitaki tuchopata. Hey, ndi apalani unefila mzimu. Lambanga bana bakale. Makawe bakundi. Baba bwana mketwa. Wako norobezo nehendo betu. Lord to God. Manje mbuze ngenifunga tukote kuthenga. Abangaye baba notayitso ngori sinikutua. Kutu. Abantu bavundo batanzo zolo ujene pyo kutenda mzimu. Soni mzimu zone hotoda so. Glory to God. Dure atatizo ngamba. Mutangano ne khoba no says liwa. Zina madodara nduni ro kabajena kuzo. Zikondiri kizaso kodara nduni. Wai mama wonya ko fa ko visa na sheri. Mwana mmoja kwa isi ni hamkegu. Amen. Au bigeli wa utendi. Ndo urubera baba na chati. Yesu tirika nikani
Moko frere sa goloi. Rora bera rote kare. Raunya na kage una sumen. Ada utapa rani kama tengu. Asidari. Homu nanda na kamba. Mando udagabi stukutungai. Auna mtu na mchano mafuna Simon. Na mea wa pepa baba funisa homu na nufita. Na kata baba funisa homu na natoche. Diba kana wakati bana tawana na chitoka. Mamsi bachi bapa uso wani watokombeke tonga majisa. Amaropa awo. Ode ba dibana haya maropa. Aya fana na ya katukuna na. Machukua vapa roteresha bara bizamble. Ndio fana meno sina. Mara haya emtima ababa. Aita nor bebana ni ande ndate shamoni likuna. Glory to God. Atene toni chime shango batu botana. Wanda shamu. Glory to God. Abana ndabana. Yesu chuko chimbira ndi bone bana. Abana ndabana. Bone bana abadifuni bone. Batokufuna. Abadifuni. Abadifuni. Sokuma ngo. Arakito fichadechi bakakitokula bachinga bakhazima baniko volunteer. Chamke kumkhathi ipfechanga. Ndinyako pamke kuluchanga. Badodurana ngoduba bachikweta bango bathu nabathili. Badokweta mwana mwe bali kila chanda chirena mke kuruba imai ndoto ita mwana ndaba politishume tukagoruba shumene mzimu zako. Amen. Amen. Glory to God. Akado tabanyanya ndipezisa bathu bachikora ndangori ndimbiri kanti uri bawane mafungo abupi wadawana zonke kitotora something apa arifula apa kama fungo aya and according to pesa nga karifula apa kama 26 verse 36 ndibatsumedza nyana amafungo uyachuwa ezucho wambara mubili marezo unotumiswa ngamzimu urumwa wa mzimu unofanga chana uchachuwa chicho. Glory to God. Bado wachetsokona mtsombana chanda ndisena mnungo chana chose damrao ndikote ugonya wetu ropenda vechelete ndo disasta ofela za wake gulo na mndende kompachele ndo kaditoda asikaditoda mo una ngoma mna ndangi ambaro tikopaide na mini hoyo jena ngambara chitu. Glory to God. Hoyo ulikaba unawe watu mcheni rodera bon point ya yori point ndio ndilikudzela nisi. That's why letfuni mfano sana bango watu bagereke arembe nga Jesu wa Nazareth arembe nga mtumu wa shoko tianga arembe ngo mtumu wa shoko ya komere hangura si watu wane ndujena tuwa mfano tuwimbo rukembwa luri chitu chiuranesa pana Ayehova ndilo rufu rabake etwabawe chani kitu churusa jaza kitachi pambano aba adorirengu rakafura wi mianga mratwanga aba adorirengu rakafura wi holfura tamalo shimichitu nama aishimichitu ekitu chififumba chathina chanengisa chamuka dinam Yesu batifa sasa mtumamba chijana mafu awu nana difumi na kiti tirana de milioni nji chinokulunga pamuya mtumu ambare chautoba ufa wabielera mafuni ngauri umafu. Glory to God. Sino mtumu ati ndobeta antuma nantika famana ngomchitoni mana ndichiswa ndikadiba kufuna parakicha ratuwa uswaka umwe simbira tifakaza baone mkegulu bachapona hapa na bukoza na bumapauza na mabakegulu rati gonya ntana tilafenenge. Hallelujah. Asitomi tilafene baba horangana watu bazigereke that's why ndiko nyago nibuzabori anitendi ngori rotenda umuzimu mutina ritsatenda hindwa chijena mubi man ariba satani
ribva mudzimuni muti riamba evhangeri yayesu kristu ringapamba nongosataita zvinhu vone vangaiya vaita nazviri vadova vawana mufarakano gerekeni vafundi vavo noruna cherede vakacharisana mufarakano namusana musati wavo ndimamwe glory to God hallelujah vadi vari chachi lafene rarareliwa problem yavo iri yesu ri kwari tifakadza namadekwana vafumakadzi vakobva vote vachilafene vana vakobva vote vachilafene ende vakodibva petu vapamba nodzikerekeni dzopambana razvowe vachiya rari kwamba uri kari dive uri ova odhera mini mnikero kavaise mani asingo chafumisha mwalo kavape mfunzi hallelujah mara purpose ya rufula yesu purpose vafunzi vanga purpose ya ipfila mdzi hoya na tsitsi akitakatanda kipambana ova odhera uri ari hangole zvivi kave mani yabo pesa ngotavanya zvivi huna mumwe mtu apa nanga imise chandara zozona yes mnikelo mine ritani asungokake mara main chitu cheyesu adhara chone shangoni ndi achachipambanoni odhanga uri ravari nazvivi adhanga murandu wazvivi zvasho yesu akidzora kodhoretani uri hangu nazvivi pera asizvoni haleluya ndiyamakuvanara kwamba zvino vavana vahangoniwo vahombera manda nguri vakatikunenga vote nandokarekanije tikonyagwamba kadzigereke tirikuri ribva dzigerekeni asori ari kwamba uri gereke asiyavuti ndokereka inji ndidzura vhondo vavachidziva ndipongwe ndichinengisana pana vanhu glory to God ndina shiri saizinoenda kwamba ndina chibhakera ndadhobha ukavai vai mapandanga vadohuvara vandavera vachinorwa mahapetusikana kudza chikaru chikidhapa enyana nao ndisongonwa ndandeketa vakeguru vanhu ndadhova chimwe ndichikwana vareya uri yesu vachivori ndiyatuwa hauna mahatsodhara ndichidayira mahatsinyi mumwe kamba neonsari sokoshendedza vatu vavachomazadhiwe haleluya mara ndamuwana kumuna wachipambana ndandikorabhela ndichikufunisa ita zvibinaita ndangasonda ndaitsa pfundo ndahalalela ndandizoni ndaita glory to God yesu ndonohumbera kukhetwa mudzimu anketa haleluya atomobvisa chivi echila chasviri chavupongwe chachimwe nachimwe chakani dzindwa chikoro chichibva chidimbiririra namukomana wanga vangu vanofiwenyevhere vanavo rifana rikorutanya vatu ndivanimwana limwe ndori yakamwera rike noriminira apana makamba maguru hola mwera mukudzerere hauna urimini richumera kolera rupfuzotangana gari kare hautitotaliwana kidhanga yesu vasai mwatafuna ututa kidhanga chamutopusha unu ave atuta kare ndivazorifuna mii haleluya mwana mudzimu wazimangazikotsanamia adadzumburere chiri kuchinanga ndava ndani kopfuka vatunjiro nodori nichimburuza nisokoshava nisokopa chigidi ndanisokotomoshishedziwa rotoma ranyagotusangwena hangechilapfena unoenda kwava votinga vapedza varembuwa vavuya karimena vazigubu rakereka navo ringasande vatunga mazini kwamba mutanzi apa haleluya vakaidzoka mudzimu homwe achivavona jesu achikori havala vakegurunde vatu vanga hanepeva vodzumba mahone bhirijini chilapfena arina vakavoranga matombo kido apa umunoimopananimo nedzimu yamufuna mari edomubona kare ngamai naondichemuchazovi mudzimu ndomupona muratu wanga chikadzidzurawo lando ange chakapanyika chigiti chavawapa kakana ngavapongane ndingasiyambe haleluya vananga varungudzwa ngamutsvakodzomugara tsalelo dzokudwa veriwai vachidzumba mapungo manga apana ndikaradzi ndandonorembuwa ndanoovadzi aveiwe glory to God esanga muna chirika vatunjwe rekela kitanga charaandika chavatunja ovanojena mumunnakondu ari avompacharedhe njingamanda ari apuni dzesorobhadheriyo vari vompacharedhe apuni dzesorobwacharedhe robhadheri vatunja vamukeguru glory to God ravuraru rekela kitanga charikavatojera chapushera munanga ngomnduru
Yaso chichi ba ko thelande. Ba ko thelanga kamarani angibisa bathi. Inta to be not glance of treatment. That's it on a back lens of treatment. Glory to God. Man, I want to man. They can like time that you want to get that thing about twitch. How about then? Turn about pull it out of my Balamuna. Go to Mamma not copy, then I'm a glove for the min of Van Romo Petinamato. Me and Gamacotana. Don't be tell us on. Remera Ramtofa to Zone. Let's go to Gavachini Mera. Hallelujah. I watch them going in Mera number of men now. But I'm going Mera me or I'm in love. I love a phone to Mangandra Federal. The full of tea. What I know, Timandra Federal, what my phone. Lava Makura, Taraka hot, and will be hot, and ascending. Vamted on Timandra Federal. The full name isn't right there. What you going back? Rusvena Tamtek, Nungaram Keguru, Watomao, Obaminga, Bamsad, whatever time back and forth. Where was that other driver? Both room, at the time of Galata. I find Philip for me and plates with the magical movies. So I don't know what you meant. That's what you go and know what you meant. Then don't make a go. Then that man by 10 Kayu. Then don't far, Rufo and Mohad. 26:36 to Jonathan. 26 verse 36. Leona, yes, I just figured now. What better will never get a man? I put up into our alley. Zulani up and then I get will wrap it apart. At one of Petro never rubber feet, it was a bedeo. I come out to Mupala now, Tetemera. Ari. Muyawango para cho the row is a phone. Zulani up and it's a senate. Hallelujah. Apira Pananyana, our Gachpatu Arabella Ari. Quatsianga. Ara is which connection, Raichi Kachin to chair. Hone, Usanga it was with Mangam, which was with Manga way. Hallelujah. So, Fatima Namadekwa. How about Fang in the moment? Musachi White Pamana natural food. Kadaba 26 verse 36. By 26 verse 36 more Korabe. Here's a Musivacha Bera. Nagosia by Mom comes and would do and there is no two of them. But I want to know Utamba. Somebody looking at Fussy. And now you feel what much. How much more of a you try to tear up Tungo, I'm feeling one. By 26, verse 36. I don't come by you. Come by 11 verse 37. Hallelujah. Verse 36. Vangwa hoiwa. Yeah. Vangwa riwa ngazipanga. Vangwa kandala bawapiwa bekotoni. Yeah. Vangwa kandi wanga matombo. Yeah. Vangwa batumukanywa. Vangwa bachechekanywa. Bachimbira. Vangwa batumura zito. Bachimbira. Hallelujah. Vangwa babuda bambala marebo azimu na zimbuzi. Beba chinyanya. Batambule. Sisiwana. Yeah. 38. 38. Shango lina alongofanelwa ngabantu bawuraro. Yeah. Bene babashabela masangani na zitabani na migodini na mabakoni amadakanani. Sure. Bene babote chabo ndizwe batanzelelwa ngalutelo. Ndiba hali bahindu. Ndiba twabolo betongendo bezamanga myamkhetho. Bathi kotambudziwa. Bathi hoyiwa. Athi bazofunda bathi mbira bachamba bathi goda. Bathi hoyiwa. Hayi bafunze. Bathi hoya. Hallelujah. Vamwe vafarufura kitu. Hallelujah. Ngathanda uJesu. Ngathanda uJesu. Hallelujah. Vadi vabona jeno lamthangati gonya fastere. Awusa amre awura fastere. Apota sigidinga ngenda. Nafakocho.
Habela muna bati vuangori kwa tena wadaba kwa mkatea mbete na chivoni. Ukatea pa lango ni muhura na toba koko zanga ntama hada. Yesu wati vuangori. Tana kata chikiti mani. Hol awa tifa zote chokora kanginda. Tuko jecho ndo neke tana ni pafatiri. Glory to God. Yesu kuchi jamba wako kwa tena ngondi kutuku ni chitu chapindi Yesu. Hallelujah. Yesu kuchi jamba kuchangangi. Kuchi suka kutuko jampe na nange no. Atuka kidogo chila chikiti. Hola mwana eza kito to. Nesu kaba no home tutongo tuwa. Omo dituwa. Ndo kwa chile de inji. Kaya wa inji 5,800 yewa inji mnuwa. Glory to God. Habela muna baba no zoru sino auche na zine wangai. Ba de baba ko tra ya ujia simbele yo kia stering na gere. Ya mwana ngaya kazi. Ya wa inji hapa sa mbele gozo aso bilingana buku do bilingana zoto zono. Hatu watu stay charai chani wazuza. Zote wati pasa de bege de DVD. Ndisa vinafeti tuskala kita denu. Glory to God. Yesu wati bambone ngatimbi. Ngauri hoba huna lui. Apa mbele. Lunu kuimbiwa. Hallelujah. Amen. Chiko zubona zore ha utonga zino. Aba wejena wafunita msimu barumero. Yeah. Arachikati turuka. Arachipinga turuka. Yeah, amen. Lord God. Ravuma wimbo ndatomo imba ndani. Ndokuna chimwana kanzi. Yeah. Ndopita tuzamyanga. Ndotozirengera na palafi. Ndapisa nishonga tubani kopisa. Bacha kontole neighbor. Bacha udopenga udofaundu. Dobra bana ba mebote mwana kataje pisiwi. Hallelujah. Badba za dauri mudimo bontu mondi jena kabana. Za dazori badba rakiti mo wimbo ndalfun. Rakiti manda imba. Ngandi uzo bitsini. Mure ena sene ese nangwe chipambano nangwe bam bam che me rita condelera Achana maswa manji. Ndoni pidoni kutazori. Nikandona mtimu zina. Kona nchore meriyo. Kweli aremera. Nikandona mtimu yori mtimu. Achele mani. Kumule bomusori wao. Nyawe zeo. Achambara buso. Achadotatie. Achana ndawa na shaka. Ndo tabara yanga. Kumule musama. Ndive tini tini ndive. Ndive tini tini amure. Inwi vachimbiri inwi.
the desert,
Aziko zishango zamutachonisa chichaba chingamba chaba awachibazurira vangaurenda ndopedza ndikutuva ndikasakona jena apa ndimufunzi wavo ndofanira kujena ndavina apa maipfi avanokudzawe omubvarira ngamunda chakona jena